Minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman nafi'a wa fahma wa alhiqna bis salihin. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi, amin ya rabbal alamin. Wa qalat Aisyatu radhiyallahu anha, "Ma ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam muntasiran min madlamatin dulmaha qatun, ma lam yantahik min maharimillah. Fa idzan tahaka min maharimillahi syai'un kana asyaddahum fi dzalika ghadban. Wa ma khuyyira baina amraini illa ikhtara aisarahuma ma lam yakun isman." Dan berkatalah Aisyah radhiyallahu anha, "Tidak aku lihat, tidak aku ketahui akan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hal kadar Rasulullah itu yang membalas daripada kezaliman akan kezalimannya kezaliman, sekali-kali selama hana, peue makna peugah? Selama, peue makna? Selama tidak melakukan ia daripada segala yang diharamkan Allah. Fa idzan tahaka min maharimillahi syai'un, maka apabila terjadi daripada yang diharamkan Allah oleh sesuatu, niscaya ada ianya Rasulullah itu yang paling berat mereka itu pada demikian kezaliman nisbah marah. Wa ma khuyyira, dan tidak dipilihkan akan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di antara dua urusan, melainkan memilih ia akan yang paling mudah keduanya dua urusan, selama tidak ada ianya urusan itu dosa. Jadi hana, apabila na pilihan, na dua boh pilihan atau leubeh, bila taajukan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nyan hana neupiléh oleh Rasulullah melainkan yang paling mudah di antara dua boh urusan nyan, kecuali dosa. Baru hana neucok yang aisar. Ya, selama tidak ada dosa, nyan selalu yang neupiléh lé Nabi adalah yang paling mudah di antara dua boh urusan. Ya, saboh urusan mudah, saboh urusan paling mudah. Ya, nyan neucok lé Nabi yang paling mudah. Jadi tidak memberatkan, ya. Ya, hana berat-berat, nyan na yang mudah, ka keuh yang mudah. Na yang paling mudah, neupiléh yang paling mudah. Wa qala Uqbatu, laqitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yauman, fabtadartuhu fa akhadtu biyadihi, au badarani fa akhadha biyadi. Faqala, "Ya Uqbah, ya Uqbata, ala ukhbiruka bi afdali akhlaqi ahli dunya wal akhirah? Tasilu man qata'aka, wa tu'ti man haramaka, wa ta'fu amman zalamaka." Dan berkatalah Uqbah, "Aku jumpai akan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada suatu hari. Maka aku bergegas akan dianya Rasulullah. Fa akhadtu biyadihi, maka aku ambil dengan tangannya Rasulullah. Au badarani, atau bergegas ianya Rasulullah akan aku. Fa akhadha biyadi, maka mengambil ianya Rasulullah dengan tanganku." Ya. Jadi hana gét peue kheun, hana gét teuingat. Ya, peue keuh gét nyan nyang cok Rasulullah, jaroe Rasulullah atau Rasulullah nyang cok jaroe Uqbah, ragu. Faqala, maka berkata ianya Nabi, "Ya Uqbah, bolehkah aku khabarkan akan engkau dengan yang paling afdal akhlak ahli dunia dan akhirah? Tasilu man qata'aka, engkau sambung akan siman yang memutus ia akan engkau. Wa tu'ti man haramaka, dan engkau beri akan siman yang menghalang ia akan engkau. Wa ta'fu amman zalamaka, dan engkau maafkan daripada siman yang zalim ia akan engkau." Nah, tateupeue lé gata, wahai Uqbah, ya, akhlak yang paling afdal daripada ahli dunia dan akhirat. Tanyong lé Nabi, peue jeuet lôn khabarkan bak gata Uqbah, ya, soe akhlak yang paling afdal daripada ahli dunia dan akhirat. Pertama, gata sambung dengan ureuëng nyang dikoh hubungan dengan gata. Yang kedua, gata bri kepada ureuëng nyang han dibi keu gata. Yang keulhée, gata maafkan daripada ureuëng nyang zalim terhadap gata. Nyan lhée macam. Nyan lhée macam nyan akhlak yang paling afdal, baik ahli dunia dan akhirat. Ureuëng nyang paling gét akhlak daripada ahli dunia dan akhirat adalah ureuëng nyang geusambong silaturahmi dengan ureuëng nyang koh silaturahmi ngon geuhnyan. Yang kedua, ureuëng nyang memberi kepada ureuëng yang tidak pernah memberi kepada geuhnyan. Yang keulhée, ureuëng nyang memaafkan terhadap ureuëng nyang zalim terhadap geuhnyan. Nyan akhlak Nabi. Akhlak Nabi, yaitu akhlak yang paling gét daripada penduduk dunia dan akhirat. Na karabat geutanyoe ka ikoh hubungan ngon geutanyoe. Ka imeuceue-ceue deh, ka imeutarek-tarek garéh. Gét tapeugah ureuëng nyan. Maté kah bék kujak lôn, maté lôn bék kujak kah, iba. Neh? Ya, ka imeukoh-koh, ka imeukoh-koh bit. Ya, maté kah bék kujak lôn, maté lôn bék kujak kah. Geutanyoe tajak. Ya. Jih han jak lé bak geutanyoe. Tahu nyan han jak lé bak geutanyoe. Geutanyoe tetap, ya, tajak tasambong bak geutanyoe, hana tameubengéh geutanyoe. Nyang berarti ka tasambong dengan ureuëng nyang koh ngon geutanyoe. Kiban? Nyang keuh watée ka geukoh lagée nyan, geutanyoe hana takoh, teutap tasambong. Nyan kon payah ureuëng na. Nyang biasa saboh bak geuh nyan 10 bak geuh nyan. Atau ka geukoh lagée nyan, ka geukoh ilôn, hana kujak lé bak geuh nyan. Ya, ilôn pih hana hubungan lé ngon geuh nyan. Nyan nyang biasa. Ya, tapi meunyoe sambong silaturahmi dengan ureuëng nyang ka ikoh ngon geutanyoe, nyan adalah sesuatu yang sukar, ya. Maka nyan paling afdal, akhlak yang paling afdal. Kiban? Berakhlak. Ya. Hana afdal. Untuk jih nyang dalam batas normal. Sama-sama saling silaturahmi. Nyan mantong normal-normal. Hana darurah. Tapi meunyoe silaturahmi deungon ureuëng nyang ka geukoh silaturahmi ngon geutanyoe, nyan darurah. Ya, biasa nyan hal nyang paleng sukar dilakukan lé ureuëng. Meunan cit memberi kepada ureuëng nyang hana ibi keu geutanyoe. Bak tapeugah, nyoe gampang. Ya, kan? Bak tapeugah gampang, padahai nyang geubuet hana gampang. Ya. Lheueh nyan, meunan cit peumeu'ah ureuëng nyang idalem keu geutanyoe. Ka cukup payah, eh? Ada pikir kan, tapeumeu'ah aju peue teuma, kan? Padahai nyang paleng sukar nyang keu nyan. Tingkat hana kubalah mantong keuzaliman ka jeuet, ka rayeuk tuwah. Kan? Cok teungoh watée uroe akhirat. Ka nyan biasa. Ya, nyoe peumeu'ah aju hana cok uroe akhirat. Nyan akhlak nyang paleng afdal. Martabat peue mukarrabin, wéh likot, kan? Ya, meunyoe tingkat hana meu'ah, hana cok hak leubeh, hana kureueng keuadilan, nyan peue muntahas salihin. Martabat puncak bagi ureuëng-ureuëng nyang saleh. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, qala Musa alaihi salam, "Ya Rabbi, ayyu ibadika a'azzu alaika?" Dan berkatalah Musa alaihissalam, "Wahai Tuhanku, bermula siapa dari segala hamba Engkau itu yang lebih megah di atas Engkau?" Nah, soe nyang paleng rayeuk izzah di sidroe, ya Allah? Ditanyong lé Nabi Musa. Qala, "Allazi idza qadara afa." Berfirman ianya Allah, yang paling megah di sisiku adalah allazi, apabila sanggup ia, niscaya memaafkan ia. Sanggup untuk intiqam, sanggup untuk intisar, ya, untuk membalas, tapi tidak membalas. Kon sekedar tidak membalas, tetapi memaafkan. Ya, meunyoe geucok bela, geutueng bela, geuh nyan sanggup. Tapi geumaafkan. Nyan ureuëng nyang paleng rayeuk izzah geuh nyan di sisi Allah Taala. Wa kadzalika su'ila Abu Darda'i an a'azzin nas. Qala, "Allazi ya'fu idza qadara. Fa'fu ya'izzakumullah." Dan demikian lagi ditanyakan akan Abu Darda daripada orang yang paling megah di antara manusia. Berkata ianya Abu Darda, "Allazi," yang memaafkan ianya allazi apabila kuasa ia. "Fa'fu," maka maafkan olehmu, hai mereka itu, "ya'izzakumullah," niscaya neupeumegah akan kamu oleh Allah Taala. Wa ja'a rajulun ila Nabi sallallahu alaihi wasallam yashku madlamatan, fa amarahu Nabi sallallahu alaihi wasallam ay yajlisa, wa arada ay ya'khudha lahu bi madlamatih. Faqala lahu sallallahu alaihi wasallam, "Innal mazlumina humul muflihuna yaumal qiyamah." Fa aba ay ya'khudhaha hina sami'al hadisa. Dan datanglah seorang laki-laki kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mengadu ia akan kezaliman. Sidroe ureuëng geujak bak Nabi, geujak mengadu tentang kezaliman ureuëng laén terhadap gobnyan. Fa amarahun Nabi sallallahu alaihi wasallam ay yajlisa, maka neupeurintah akannya si zalim oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam akan bahwa duduk ia. Dan bermaksudnya Nabi akan bahwa mengambil ianya Nabi baginya si mazlum dengan kezalimannya si mazlum. Faqala lahu sallallahu alaihi wasallam, maka berkata baginya si mazlum oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, peue neukheun lé Nabi, sesungguhnya segala orang-orang yang dizalimi, bermula mereka itu, itu orang-orang yang mendapat kemenangan pada hari kiamat. Ya. Watée Nabi neuneuk cok, ya, balah terhadap si zalim, neukheun lé Nabi bak si mazlum, bak ureuëng nyang terzalimi. Ya, peue treuk peugah lé Nabi, sesungguhnya ureuëng-ureuëng nyang terzalimi uroe nyoe di dalam dunia, nyan ureuëng nyan adalah ureuëng nyang mendapatkan kemenangan teungoh watée uroe kiamat. Fa aba ayya'khudhahu, maka enggan ianya si mazlum akan bahwa mengambil ia Nabi akan dianya kezaliman ketika mendengar ia akan hadis. Watée geudeungoe nyan, hadis nyang dipeugah lé Nabi nyan, ka kheueh geukheun lé mazlum bunoe. Ya, meunyoe meunan ya Rasulullah, bék lé neucok. Ya, bék lé, ya, neucok bela kezaliman lôn di ateueh si zalim. Pakon hana geubi cok lé? Karena geuharab keudeh uroe akhirat muflihun geuh nyan. Ureuëng nyang terzalimi adalah ureuëng nyang mendapatkan kemenangan teungoh watée uroe kiamat. Geupeumeu'ah. Kiban? Geupeumeu'ah, ha. Karena meunyoe geucok ideh kadar kezaliman ureuëng nyang lam dunia. Dubna zalim geuh nyan ureuëng lam dunia, dubna geucok teungoh watée uroe akhirat. Ya, tapi meunyoe geupeumeu'ah, nyan geuh nyan muflihun, peugah lé Nabi, jeuet keu ureuëng nyang mendapatkan kemenangan tu. Wa qalat Aisyatu radhiyallahu anha, dan berkatalah Aisyah radhiyallahu anha, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man da'a ala man zalamahu faqad intasara." Bermula siman yang berdoa ia man di atas siman yang menzalimi ia nya man akan dia nya man, maka sungguh menuntut balas ia nya man. Si mazlum dimeudoa di ateueh si zalim, nyan sama deungon ka cok balasan. Pahala uroe akhirat ka kureueng. Jadi, meutameudoa aléh bèk. Nyan bah. Baru muflihun keudeh watèe uroe akhirat. Baru rayeuk pahala keudeh uroe akhirat. Tapi meunyoe ka tameudoa mudarat di ateueh si zalim, nyan sama deungon geutanyoe ka tacok balah. Pahala uroe akhirat kureueng. Jadi bèk meudoa-doa, baru sempurna pahala akhirat. Ka. Jadi, inan na muphom. Jadi, faqad intasarahu, ai akhadha min irdid zalim. Telah mengambil ia daripada kehormatan si zalim. Maka kureueng daripada pahala si mazlum. Menurut nyang ka geucok nyan. Nyan di dalam nyan hadis geupeukhabarkan bahwa ureuëng nyang membalas terhadap kezaliman, walau dengan lidah, nyan berarti ka geucok hak geuh nyan, ka geusempurnakan hak geuh nyan. Hana dosa di ateueh geuh nyan dan hana phala. Ya, hana dosa karena geubalah bunoe dengan setimpal, geucok hak berarti. Phala hana lé. Alian, maka hadis geutakrif, geusindirkan dengan makruh membalas dan sunat memaafkan. Supaya mendapatkan pahala singoh di sisi Allah Taala. Jadi, soe peue kheun makruh, ya, geutanyoe ta-intisar, tabalah kezaliman. Sunat, ya, tapeumeu'ah. Asai ka tameudoa, trok mustajabah. Gimana? Di hana ka tameudoa, nyan ka tacok balah. Phala uroe akhirat ka gurée. Ittaqu da'watal mazlum. Takut olehmu akan doa orang-orang yang terzalimi. Karena tidak ada di antaranya itu hijab. Muphom inan peue doa ureuëng nyang terzalimi nyan mustajabah. Ya. Walaupun atra nyang geutanyoe meudoa nyan hana deuh. Mungkin gantoe laén lé Allah Taala. Mustajab nyan beudoa nyang mudarat ateueh jih. Kita meudoa, ateueh nyan beukaya jih. Gimana? Oh, mustajabah sih. Teuma ya Allah Tuhanku, kaya ilée nyan lôn neubi ya Allah beumudah rezeki takheun. Ya? Ya. Mustajabah kan doa geutanyoe keu gob. Sehingga meunyoe geutanyoe hai teuh mustajabah doa keudroe teuh, ilôn doa keu gob. Sabab teuh tameudoa keu gob, meuseue lé malaikat lôn mulai ngon gata phon. Ya. Ureuëng ka meutuléh gasien, nyan geuh kan adak meudoa keudroe beumudah rezeki ka hana geuh. Ya, geumeudoa keu gob. Ya. Meunteuk keu gobnyan, peue kheun neujaweueb lé malaikat ngon gata lôn mulai phon. Berarti mustajabah doa ureuëng sidroe ureuëng kepada ureuëng laén dan neumulai oleh malaikat dengan ureuëng nyang berdoa, walau kon lagée nyang geumaksud lé ureuëng meudoa nyan. Geujeuet geupeugah salah satu doa mustajabah kan geuyue baca Allahumma, doa umat Nabi Muhammad. Antara lain, Allahumma aslih ummata Sayyidina Muhammadin. Ya Allah, neupeujroh umat Nabi Muhammad. Allahumma farrij an ummati Sayyidina Muhammadin. Ya Allah, lapangkan, ya, kehidupan umat Nabi Muhammad. Allahumma arham ummata Sayyidina Muhammadin. Ya Allah, rahmati olehmu, ya, umat Nabi Muhammad. Allahumma ghfir dzunuba ummati Sayyidina Muhammad. Ya Allah, ampuni dosa umat Nabi Muhammad. Lam kawan umat Nabi Muhammad, roh deh, dah. Lam kawan umat Nabi Muhammad nyan na ureuëng nyang neucintai lé Allah. Ya, na aulia inan, na ulama inan, na ureuëng saleh inan. Ya, maka watée mustajabah keudeh, ya, gara-gara ureuëng jih, Keu geutanyoe mustajabah lé. Nyan ban. Ka. Wa an Anas, dan diriwayatkan pada Anas, qala, berkata ayahnya Anas, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Idza ba'asallahu al-khalaiqa yaumal qiyamah, nada munadin min tahtal arsy salasata aswatin. Ya ma'syaral muwahhidin, innallaha qad afa ankum. Falya'fu ba'dukum an ba'din." Bersabdalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apabila membangkit oleh Allah akan seluruh makhluk pada hari kiamat, niscaya menyeru oleh orang yang menyeru daripada bawah arasy akan tiga suara. Ya ma'syaral muwahhidin, wahai golongan orang-orang yang bertauhid, innallaha, sesungguhnya Allah itu sungguh telah memaafkan, ianya Allah, daripada kamu. Falya'fu ba'dukum an ba'din, maka hendak memaafkan oleh sebahagian kamu daripada sebahagian yang lain. Ya. Allah Subhanahu wa Taala ka geulheueh neupeumaáh kesalahan-kesalahan geutanyoe mandum. Maka, ya, di antara sesama saling memaafkan. Nyan watée, ya, neubangkit seluruh makhluk teungoh, watée uroe kiamat. Peumaáh uroe akhirat. Nyang ka trok keudeh. Peumaáh uroe akhirat hana lakée kisas. Jadi, keusalahan geutanyoe ngon Allah Taala leubeh rayeuk, tapi Allah ka leubeh awai neupeumaáh geutanyoe. Masa keusalahan ureuëng laén teuhadab geutanyoe nyang ubit, geutanyoe hana tatem peumaáh. Maáh uroe akhirat. Syariat nyoe kiban lagée peue sampai uroe kiamat. Sebab perintah memaafkan tu kan nyoe merupakan sebuah perintah. Uroe kiamat nyoe kan berlaku kan. Nyan hana berlaku. Hana wajéb. Falya'fu, maka maafkan olehmu, nyan kon wajéb. Abah hana berlaku huköm di teungoh dia orang. Ya, anjuran, ya, untuk memaafkan. Tapeumaáh geutanyoe pih jeuet, hana pih jeuet. Watée tapeumaáh, nyan na balasan daripada Allah Taala keu geutanyoe. Na riwayat, menyeru oleh orang yang menyeru daripada batin arasy pada uroe kiamat, "Ya umat Muhammad, sesungguhnya Allah Subhanahu wa Taala itu berkata, ya." Peue neukheun lé Allah, "Ma kana li qablakum." Nah, bermula barang yang ada yang barang bagiku. Sebelum kamu. Nyoe kiban na lé ike ba. Nyoe bermakna pihak. Alaikum bu. Na kitab nyan. Bermula barang yang adanya barang bagiku pada pihak kamu, wahabtuhu lakum. Sungguh, apa kan, telah aku hibah akannya barang bagi kamu. Hah? Faqat. Ilikot nyan pu. Qablaku. Ana. Ma kana li qibalakum wahabtuhu lakum. Bermula barang yang ada yang barang bagiku pada pihak kamu itu telah aku hibah akan dianya barang manfaat bagi kamu. Wa baqiyatit tuba'atu, dan kekallah segala tuba'at. Fatawahabuha, maka saling berhibah olehmu akan dianya tuba'at. Wadkhulul jannata, dan masuklah kamu semua akan syurga dengan rahmatku. Tuba'at kaitan di antara sesama. Tuba'at atau na ureueng baca taba'at, eh? Makna jih keupeue kesalahan atau dosa yang berkaitan dengan makhluk, sesama makhluk, nyang kekal. Ya, ngon taseumbahyang tarawih malam phon, ék glah nyan, han glah. Ngon tajak u haji mabrur, ék glah hubungan ngon manusia, hana glah. Ya, tuba'at nyan tinggai. Maka peurintah lé Allah, fatawahabu. Ya, maka saling menghibah-hibahlah kamu akan dianya tuba'at. Saling memaafkan. Ilôn ubena kesalahan gata terhadap lôn, ka lôn hibah manfaat keu gata, lôn ka lôn peumeu'ah. Ya, nyang hana lom selesai nyan keu masalah hubungan di antara sesama. Ya, maka hibah olehmu. Wadkhulu, dan masuklah kamu akan syurga dengan kasih sayangku. Wa isnaduhu dhaif, dan bermula isnadnya hadis itu dhaif. Ya. Tamamai ngon hadis dhaif nyang untuk fadilah amal kan jeuet. Lé nyan peue kheun nyang han jeuet bak peue kheun meuhujah. Isnad hadis dhaif, artinya ada di antara perawi hadis yang kurang adalah, ya. Nyan bak fadail amal, nah, daleh. Meriwayatkannya hadis oleh Tabrani dalam Ausat bilafdi, yunadi munadin ya ahlal jam'i, ya, tatarakul madalima bainakum wa sawabukum alayya. Jadi, neupeurintah lé Allah untuk saling memaafkan. Lé nyan na pahala nyang neubi lé Allah Taala keu geutanyoe. Nyang keunyan nyang geupeugah idéh, watée geutanyoe hana mungken talakée meu'ah, hana mungken tabayeue, ya, hak gob, geuyue peubuet keubaikan nyang le, geuyue hadiahkan pahala keupada ureuëng nyang teuzalimi. Mudah-mudahan teungoh deungon mengharap rahmat Allah, ureuëng nyan akan dipeumeu'ah terhadap geutanyoe. Ya, akan neupeugét até ureuëng nyan lé Allah Taala rahim teungoh tinggai peumeu'ah keusalahan geutanyoe. Ya. Lagée nyang riwayat ka pernah tabaca, neupeugét mahligai lé Allah Subhanahu wa Taala, neubi mahligai nyan keupada ureuëng nyang punya harga. Peue harga? Maafkan saudaramu yang ini. Ya, gara-gara nyan geupeumeu'ah lé ureuëng. Nyan berarti peue sabab rahim até geuh nyan. Neupeuleumah mahligai lé Allah Taala. Nyang hana peumeu'ah, jeuet teuh. Man teuka leumah syeuruga meunan, teuka leumah pahala peue han tapeumeu'ah. Nyang peureulée siat nyan bak saát nyan. Ka. Nyan lhée boh suara sang lhée macam, nyang na inoe satu macam. Nyoe lhée macam. Salasata aswatin. Peue bahagian hadis nyang dituléh na? Ya? Mungkin cit nyoe kon lhée macam, lhée geuseuru. Jadi keu keunan peuet macam nyang geutuléh saboh, eh? Lhée macam tu tak geupalaén. Peugah inoe nyang syawahid sagai. Wa an Abi Hurairah anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lamma fataha Makkata tafa bil bait wa shalla rak'ataini summa atal Ka'bata fa akhadha bi idadatayil babi. Faqala, "Ma taquluna wa ma tadhunnuna?" Faqalu, "Naqulu akhun wa ibnu ammin halimun rahimun." Qalu dzalika salasan. Faqala sallallahu alaihi wasallam, "Aqulu kama qala Yusufu, la tasriba alaikumul yauma, yaghfirullahu lakum wa huwa arhamur rahimin." Qala fakharaju ka'annama nusyiru minal quburi fadakhalu fil Islam. Dan diriwayatkan daripada Abi Hurairah, sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu manakala menakluk ia akan Mekah, niscaya membuka ia akan Mekah, makna jih menaklukkan Mekah. Tafa bil baiti, niscaya tawaf ianya Nabi dengan Ka'bah. Wa shalla rak'ataini, dan sembahyang ia Nabi akan dua rakaat. Kemudian datang ia Nabi akan Ka'bah, maka memegang ianya Nabi dengan dua palang pintu Ka'bah. Idatain, dua kayée nyang na bak pintoe. Oh, lom palang pintoe takheun. Ya, jadi lheueh neutawaf, kemudian Nabi neuseumayang dua rakaat. Ya, lheueh neumayang dua rakaat, neujak neumat dua krek kayée nyang na bak pintoe Ka'bah, palang pintoe. Faqala, maka berkata ia Nabi, "Ma taquluna wa ma tadhunnuna?" Bermula apa itu yang kamu katakan dan bermula apa itu yang kamu sangka? Tanyong lé Nabi nyan bak ureuëng-ureuëng nyang na sikeulileng Mekah nyan, peue atra takheun ureuëng nyoe dan peue atra nyang tasangka lé gata-gata nyoe mandum. Faqalu, maka berkatalah mereka itu, "Naqulu, kami katakan, akhun wa ibnu ammin, saudara dan anak agam paman, halim, yang lembut, rahim, yang kasih sayang." Qalu dzalika salasan, berkata oleh mereka itu akan demikian kalimat, akan tiga kali. Ya, jadi watée Nabi ka lheueh takluk Mekah, ya. Neujak tawaf, neuseumayang dua rakaat, neudong bak pintoe Ka'bah, neumat kayée, neukheun. Ya, kiban, ya, peue tapeugah lé gata-gata nyoe uroe nyoe mandum, ya, dan peue atra nyang tasangka. Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Droeneuh adalah syedara kamoe, droeneuh Rasulullah aneuëk paman kamoe, droeneuh ureuëng nyang santun, ureuëng nyang leumbot, ureuëng nyang gaséh sayang." Lhée goe geuulang-ulang. Ya. Faqala sallallahu alaihi wasallam, maka bersabdalah Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Aqulu kama qala Yusuf." Aku katakan sebagaimana barang berkata oleh Yusuf. Peue atra neukheun lé Yusuf, "La tasriba alaikumul yauma." Tidak ada cercaan di atas kamu pada hari ini. "Yaghfirullahu lakum," mengampuni oleh Allah Taala bagi kamu, "wa huwa arhamur rahimin," dan dianya Rasulullah, dianya Allah itu yang paling kasih sayang daripada segala orang kasih sayang. Peugah lé Nabi, "Lôn kheun uroe nyoe lagée neukheun lé Yusuf jameun." Peue neukheun lé Nabi Yusuf, "La tasriba alaikumul yaum." Tidak ada cercaan di atas kamu pada hari ini. Semoga mengampuni oleh Allah Taala bagi kamu. Allah itu adalah Arhamur Rahimin. Qala, berkata ianya Abu Hurairah, "Fa kharaju," maka keluarlah mereka itu, ya, ureuëng Quraisy, "ka'annama nusyiru minal kubur," seolah-olah dihasyarkan, dikumpulkan, ya, dibangkitkan akan mereka itu daripada kubur. Iteubiet ureuëng, ya, lagée ureuëng geubangkit dari kubu teungoh watée uroe kiamat. Fadakhalu fil Islam, maka masuklah mereka itu di dalam agama Islam. Nampak? Kan? Ya, awak Quraisy nyang lawan Nabi beureuka. Ya, nyang prang nyang Quraisy-Quraisy Mekah nyan nyang lawan Nabi beureuka, nyang tham Nabi teuma bah watée Nabi nyan peue kheun Futuh Mekah nyan, kan Nabi kan ka kuat. Nya, para sahabat ka kuat, ka ramé, hai teujeuet lé awaknyan. Tanyong lé Nabi, "Kiban, meunurot sangkaan gata kiban? Ya, peue kamoe pabéh gata meunyoe basa geutanyoe kan, ka meunan?" Ya. Peue takheun. Ya. Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Akhun wa ibnu ammin, droeneuh syedara kamoe, aneuëk agam paman kamoe, droeneuh halim, santun that, rahim, gaséh sayang that droeneuh." Lhée goe geuulang-ulang. Geujaweueb lé Nabi, "Lôn jaweueb, lôn kheun lagée geukheun lé syedara lôn Yusuf alaihissalam." Nabi Yusuf geukheun, "La tasriba alaikumul yauma." Hai Nabi Yusuf geusoe kheun nyan keu syedara nyan. Kon ya syedara-syedara nyan teungku balas dendam ya Yusuf, jeuet keu raja ya balas dendam habéh teuh. Kon ya guru nyan. Ban peugah lé Nabi Yusuf, "La tasriba alaikumul yauma." Hana cercaan di ateueh gata pada hari ini. Ya, yaghfirullahu lakum. Semoga Allah Subhanahu wa Taala ampuni dosa gata-gata nyang mandum. Ka. Kiban? Ya, karena kelembutan dan kemaafan nyang na bak Nabi, fadakhalu fil Islam. Teubiet ureuëng geupeugah nyan lagée ureuëng bangkét lam kubu. Ya, berjubal-jubal, berbondong-bondong, tamong dalam Islam. Wa an Suhail bin Amrin. Wa an Suhail bin Amrin. Qala. Bèk tutoe, bèk wa qala. Bèk Umaru. Lamma qadima Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Makkata wada'a yadaihi ala babil Ka'bah wan nasu haulahu. Faqala, "La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, sadaqa wa'dah, wa nasara 'abdah, wa hazamal ahzaba wahdah." Kena miak kau reh. Summa qala, "Ya ma'syara Quraisyin, ma taquluna wa ma tadhunnuna?" Qala, "Qultu ya Rasulullah, naqulu khairan wa nadhunnu khairan, akhun karimun wa ibnu ammin rahimun, wa qad qadarta." Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Aqulu kama qala akhi Yusufu, la tasriba alaikumul yauma yaghfirullahu lakum." Dan diriwayatkan daripada Suhail bin Amrin, berkata ayahnya Suhail, manakala datang oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan Mekah, niscaya meletakkan akan dua tangannya di atas pintu Ka'bah dan bermula manusia itu di sekelilingnya Ka'bah. Faqala, maka berkata ya Rasulullah, tidak ada Tuhan melainkan Allah sendirinya Allah, tidak ada kongsi baginya Allah, yang telah membenarkan ianya Allah akan janjinya, dan telah membantu ia akan hambanya, dan telah meruntuhkan ia akan tentara-tentara sendirinya Allah. Summa qala, kemudian berkata ya Rasulullah, ya ma'syara Quraisy, wahai kelompok Quraisy, ma taquluna wa ma tadhunnuna. Bermula apa itu yang akan engkau katakan dan bermula apa itu yang akan engkau sangka? Qala, berkata ianya Suhail. Qultu, aku katakan, ya Rasulullah, naqulu khairan, kami katakan akan kebaikan, wa nadhunnu khairan, dan kami sangka akan kebaikan. Akhun karimun, akhun saudara yang mulia, dan anak laki-laki paman yang kasih sayang. Wa qad qadarta, dan sungguh kuasalah engkau. Nyan bah. Nyan geujaweueb lé Suhail. Ya. Berarti Suhail bak watée nyan gobnyan mantong blah Quraisy gobnyan, gohlom kon sahabat. Ya? Ya, na gobnyan di sampéng Ka'bah. Ya, ka meutot-tot geuh nyan. Faqala, maka berkatalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aqulu, aku katakan sebagaimana barang telah berkata oleh saudaraku, yaitu Yusuf, la tasriba alaikumul yauma yaghfirullahu lakum. Tidak ada cercaan di atas kamu pada hari ini, semoga mengampuni oleh Allah Taala bagi kamu. Jadi, geuakui lé Suhail bahwa droen ya Rasulullah uroe nyoe ureuëng nyang kuat. Nah, kamoe ureuëng leumoh. Tapi droen karim, droen nyoe maha mulia, droen halim, leumbut that. Ya. Han mungkin ya ilée kamoe. Ya, meunan. Ka gancéng suasana, hana meuho jih lé, hai ka kuat, kan? Ya. Gara-gara nyan, maka tamong ureuëng dalam Islam. Wa an Anas qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Idza waqafal ibadu nada munadin liyaqum, man ajruhu 'ala Allah, falyadkhulil jannah." Qila, "Wa man dzalladzi lahu 'ala Allahi ajrun?" Qala, "Al-'afuna 'anin nas, fayaqumu kadza wa kadza alfan, fayadkhulunaha bighairi hisab." Diriwayatkan daripada Anas berkata, bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apabila berdirilah segala hamba, apabila diwukufkan, nyatakan wukifa ka keu al-ibadu, apabila diwukufkan akan segala hamba, niscaya menyeru oleh penyeru, putra geuseru, "Liyakum," hendak berdiri oleh siman yang bermula pahalanya man itu sabit di atas Allah. Soe nyang na pahala di ateueh Allah Taala, dong. Nyang geukheun pat di mauqif. Watée manusia sedang wukuf inan di mahsyar. "Falyadkhulil jannah," maka hendak masuk ia man akan syurga. Qila, ditanyakan orang, "Wa man dzalladzi lahu 'alallahi ajrun?" Dan bermula siapa itu alladzi yang bagi alladzi di atas Allah Taala itu pahala? Soe ureuëng nyang na pahala jih di ateueh Allah Taala? Qala, geujaweueb ianya munadin, "Al-'afuna 'anin nas," orang yang memaafkan daripada kesalahan manusia. Ya, ureuëng nyang na pahala bak Allah adalah ureuëng nyang memaafkan ureuëng nyang laén. Bak watée nyan, "Fayaqumu kadza wa kadza alfan," maka berdirilah sekian dan sekian ribée. Putra sekian-sekian ribée. Ya, "Fayadkhulunaha," maka masuk oleh mereka itu akan syurga, "bighairi hisab," dengan hana hisab. Ya, tamong lam syurga keudeh tanpa hisab. Wa qala Ibnu Mas'udin, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "La yanbaghi li waliyyi amrin ay Ay yu'tiya bihaddin. Ay yu'ta bihaddin illa aqamahu. Wallahu afun yuhibbul afwa. Summa qara'a wal ya'fu wal yasfahu al-ayah. Dan berkatalah Ibnu Mas'ud, bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tidak layak bagi seorang wali amri, waliyul amri, bahwa didatangkan akan dianya ahlul amr, waliyul amri dengan saboh-saboh had, kecuali geulaksanakan ianya walul amri akan dianya had. Ya. Hana pantas bagi sidroe peumimpin bila didatangkan dengan saboh-saboh had, melainkan yang pantas yaitu geulaksanakan had nyan. Wallahu afun, dan bermula Allah itu yang memaafkan, yuhibbul afwa, wallahu afuwun. Wallahu afuwun yuhibbul afwa. Dan bermula Allah itu yang maha memaafkan, yang cinta ianya Allah akan memaafkan. Summa qara'a, kemudian membaca ianya Rasulullah, wal ya'fu, dan hendak memaafkan oleh mereka itu, wal yasfahu, dan hendaklah bersalaman oleh mereka itu. Al-ayat. Jadi, meunyoe ulil amri, ya, pemerintah, bila didatangkan sidroe-droe ureuëng untuk geulaksanakan had, nyan hana pantas melainkan geu-iqamah had, geulaksanakan had. Ya. Hanjeuet geuh nyan geumaafkan. Ya, karena geuh likot baroe, yang berkaitan dengan Allah Subhanahu Wa Taala hana hak, ya, geutanyoe tamaafkan. Allah afuwun, Allah maha memaafkan. Tugas geutanyoe inoe lam donya ulul amri, bila ureuëng ka dilakukan sesuatu yang wajib had, ya, lakukan had. Ya, cok tindakannya. Allah yang memaafkan, yang maha memaafkan, Allah cinta terhadap ureuëng yang memaafkan ureuëng yang lain. Nyan ban. Ka. Jadi, meunyoe had nyan hanjeuet geupeumaáh lé waliul amri, lé ulil amri hanjeuet. Wa qala Jabir, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Salasun man jaa bihinna ma'a imanin dakhala min ayyi abwabil jannah syaa wa zawwaja minal huril aini haitsu syaa. Man adda dainan khafiyan wa qara'a fi duburi kulli salatin qul huwallahu ahad isyra marratin wa afa an qatilih." Qala Abu Bakar, "Au ihdahunna ya Rasulullah?" Qala, "Au ihdahunna." Berkatalah Jabir, bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bermula tiga perkara. Itu bermula siman yang datang Yaman dengan semuanya tiga perkara, beserta beriman, niscaya masuk Yaman dari mana saja segala pintu syurga ia kehendak ia nyaman. Dan berkahwin ia nyaman daripada bidadari sekira-kira berkehendak ia nyaman. Ya, ureuëng sesudah beriman, na lhée macam nyoe sajan geuh, nyan ureuëng nyan singoh jeuet geutamong pintoe syeuruga teuh nyang hawa geuh, geumeukawen ngon bidadari teuh nyang galak. Ya, bila lheueh beriman na lhée peukara nyoe. Peue lhée peukara, man adda dainan khafiyan. Siman yang menunaikan ia nyaman akan utang yang tersembunyi ianya utang. Ureuëng bayeue utang nyang teusembunyi. Ureuëng po hana geuteupeue na utang. Ureuëng po, ya, hana geuteupeue na utang. Geutanyoe tajak bayeue utang nyan. Nyang geukheun adda dainan khafiyan. Si B hana jiteupeue na utang jih bak si A. Ibeudôh si A, jak bayeue. Ya. Nyan nyang pertama. Wa qara'a fi duburi kulli salatin, dan membaca ia pada sesudah tiap-tiap sembahyang. Dubur, boh na dubur tu ya. Dan siman yang baca nyan pada sesudah, hai belakang, pada sesudah tiap-tiap sembahyang. Qul huwallahu ahad akan 10 kali. Ha, nyan nyang keudua pu, ureuëng nyang geubaca Qul huwallahu ahad tiep-tiep lheueh seumayang, 10 goe. Kulli salatin. Tiap-tiap seumayang. Seumayang wajéb, seumayang sunat. Ya? Seumayang wajéb limong. Ya, na seumayang sunat. Ya, baca 10 goe. Kaya mana? Na peugah nyang belakang tiap-tiap seumayang fardu. Jinoe kalon kulli salatin, tiap-tiap sembahyang. Apa saja sembahyang. Sai lheueh seumayang, baca kulhu 10 goe. Nyan ureuëng nyan teungoh geupeukheun geutamong syeuruga ateueh hawa geumeukawen ngon ateueh nyang galak bidadari. Wa afa an qatilihi, dan memaafkan ia daripada pembunuhnya. Na karabat geuh nyan nyang dibunoh lé gob geumaafkan. Ya. Ya. Berkatalah Abu Bakar, "Au ihdahunna ya Rasulullah," atau salah satu dari semuanya tiga ya Rasulullah? Qala, "Au ihdahunna," atau salah satu semuanya tiga. Berarti hana meucéh meuteumpat. Hana meucéh beuna lhée macam. Ureuëng nyang membayar utang secara tersembunyi, artinya hana jiteupeue lé ureuëng po, ya, ijih na hak bak geutanyoe, na utang bak geutanyoe. Tapi tanyoe tabeudôh tabayeue. Atau ureuëng nyang geubaca Qul huwallahu ahad 10 goe tiep-tiep lheueh seumayang, apapun seumayang. Ya, atau ureuëng nyang memaafkan daripada pembunuh. Ya, na teumasok ureuëng teulék? Maktubah. Ya, kama fi riwayatin. Wa qara'a fi duburi kulli salatin maktubatin minal khamsi kama fi riwayatin. Berarti maksud lagée bak riwayat laén seumayang limong. Ya, tiep-tiep lheueh seumayang limong watée baca kulhu 10 goe. Ka. Meunyoe meukawen tazawaja, eh? Tizuwija ya. Wa zuwija min huril aini, dan dikawinkan akan nyaman daripada bidadari segera-gera kehendak ya. Bék zawaja, nyoe zawaja ipeukawen. Imeukawen jareueng na makna. Biasa tazawwuj kan. Nyoe kita baca majhul, zuwija. Al-asaru qala Ibrahim At-Taimi, "Innar rajula la yadlamuni fa arhamuhu." Wa hadza ihsanun wara'al afwi. Li'annahu yashtaghilu qalbuhu bi ta'arrudihi li ma'siyatillahi ta'ala bidzulmi, wa annahu yutalabu yaumal qiyamah, fala yakunu lahu jawabun. Bermula ini itu segala asar. Berkatalah Ibrahim At-Taimi, "Sesungguhnya seseorang laki-laki itu sungguh menzalimi ia akan daku, maka aku kasih sayang akannya laki-laki." Dan bermula ini, kasih sayang itu berbuat baik di balik memaafkan. Nah. Sidroe ureuëng jidalem geuh nyan. Ya, sidroe ureuëng jidalem Ibrahim At-Taimi. Ya. Neugaséh sayang keupada ureuëng nyang dalem nyan. Ya, mana neugaséh sayang, bu. Hai, ihsan, nggih? Ya, rahmat. Kan ihsan maknanya berbuat baik kepada ureuëng nyang zalim terhadap geuh. Ya, nyan gaséh sayang sesudah memaafkan, nyan itamong di dalam ihsan, berbuat baik kepada ureuëng nyang menzalimi geutanyoe. Ka. Dan bermula ini, gimana? Bermula ini ihsan. Nyang ihsan dah. Nyang ka hana geupeugah putra ihsan. Hana geupeugah putra ihsan. Innar rajula la yadlamuni, eh? La yadlimuni. Sesungguhnya seorang laki-laki itu sungguh menzalimi ia akan daku. Maka aku kasih sayang akan ia laki-laki. Wa hadza ihsanun wara'al afwi. Dan bermula ini kasih sayang itu ihsan di balik memaafkan. Memaafkan, kemudian geurahmah terhadapnya, geugaséh sayang terhadap ureuëng nyang zalim. Nyan gaséh sayang terhadap ureuëng nyang zalim nyan adalah ihsan. Maafkan bunoe nyang ka saboh. Gaséh sayang, ya, sesudah memaafkan, nyan adalah ihsan. Warak biasa tu makna di belakang. Di belakang memaafkan, sesudah memaafkan. Rahmah kan lipéh até, ya. Riqqatul qalbi taqtadil ihsan. Riqqah, lipéh até, iba dalam até nyang kehendaki lé iba nyan untuk berbuat baik. Ya, kepada ureuëng nyang teugaséh sayang. Pakon nyan gaséh sayang nyan itamong di dalam ihsan? Li'annahu yastaghilu qalbuhu bi ta'arrudihi li ma'siyatillahi ta'ala. Karena sesungguhnya si zalim itu berbimbanglah hatinya si zalim dengan sebab berhadapannya si zalim bagi maksiat Allah Ta'ala dengan sebab kezaliman. Wa annahu yutalabu, dan bahwasanya si zalim itu dituntutkan akannya si zalim pada uroe kiamat. Fala yakunu lahu jawaban, maka tidak adalah baginya si zalim itu jawaban. Ijih sibuk até. Ya. Meunyo hana tapeue kheun, taberbuat baik lé geutanyoe, ijih sibuk até. Pakon sibuk até? Karena ijih berhadapan dengan maksiat Allah. Putra maksiat pada Allah, kezaliman nyang jipeubuet di ateueh geutanyoe. Lheueh nyan ijih singoh watée uroe akhirat geutuntut, watée uroe kiamat geutuntut. Hana jawaban. Deungon sabab ka tamaafkan, ka taberbuat baik keu jih, nyan bimbang até jih ka gadôh dan jih tidak lagi dimutalabah watée uroe akhirat. Nyang keu nyan ihsan. Wa qala ba'dhum, dan berkatalah ba'dhum, "Idza aradallahu ay yattahifa abdan qayyada lahu may yadlimuhu." Dan berkatalah sebahagian mereka itu ulama, apabila bermaksud oleh Allah Subhanahu wa Taala akan bahwa menganugerah ianya Allah akan hamba, niscaya mengirim ianya Allah baginya seseorang. Makna qayyada sallata. Saboh makna mengatakan mengirim ianya Allah baginya seseorang, akan soe kirim, akan si man yang dizalim ianya man akan dianya seseorang, akan dianya hamba. Makna meunseut qayyada sallata, neutaslit, hana jalan elak. Ureuëng si zalim nyan hana jalan elak jih untuk bék zalim geutanyoe. Ya, neutaslit. Kan? Ya, nyan watée Allah Taala ka iradah neukeuneuk bi tuhfah kepada seorang hamba. Tuhfah nyan kan peue keudeh atiyatan dharifatan, satu pemberian yang sangat berharga. Ya. Hai tuhfah. Tuhfatul murid. Ya, yang kita kan? Ya, tuhfah. Meunyo Allah Taala ka iradah untuk menganugerahkan, ya, sesuatu kepada seorang hamba, nyan neutaslit lé Allah Subhanahu wa Taala, ya, terhadap hamba tersebut akan ureuëng yang dizalimi hamba. Ureuëng laén geukirém lé Allah Taala untuk dizalimi hamba. Ya, bah hana jalan elak. Taslit jih. Hah? Ha. Anugerah, eh? Ha. Nyang tu. Ha. Nyang keu watée ka geukirém keuzaliman, nyan tateupeue nyoe na anugerah daripada Allah Taala. Di balik daripada korban ada anugerah. Ya, bah. Nampak? Nah. Allahumma la tusallit alaina. Nah, nanti tameudoa dia tanya. Meunyo hana geuteukeudi, hana lam ileumèe Allah Taala, tanyong lah keu hana. Meunyo na lam ileumèe Allah Taala, lam takdir geutanyoe na atra nyan, teutap na. Doa nyang geutanyoe meudoa, leubeh peue laén teuh. Hah? Jadi anugerah inoe peue laén. Ya. Boleh jadi anugerah nyan untuk hidayah, boleh jadi taufik, boleh jadi ilmu, boleh jadi kemuliaan, boleh jadi peue kheun harta. Ya. Teuka Allah Taala neukeundak ingin memberikan suatu pemberian yang berharga kepada seorang hamba, maka Allah Subhanahu wa Taala akan neukirém sidroe ureuëng nyang zalim keu geutanyoe. Ureuëng zalim nyan jih kan sallata, Neutasliet lé Allah, hana jalan laén. Maqhurun bi qudratillah. Terpaksa jih ya peue kheun, ya zalim geutanyoe. Nyan teuh beuteupeue droe daté nyan, nyoe na anugerah keu. Ya, kan? Ya, na anugerah keu. Beungoh-beungoh teuka jak cok leumo geutanyoe saboh. Oh. Ya, nyoe na peulaén keuneuk bi lé Allah Taala keu. Ya, ya. Ka lôn idin ka. Kan? Ya, ka lôn peuma. Jadi na gantô. Ka. Wa dakhala rajulun ala Umar bin Abdul Azizi, dan masuklah seorang laki-laki di atas Umar. Teuh Umar, aneuk agam Abdul Aziz rahimahullahu taala. Ya, nyan lôn kheun teuh tanyoe. Ibna nyan bin nyan badai kan? Kan? Ya. Teudeungoe tu Umar Rabni, nyan idafah. Ya, kon badai. Faja'ala yashku ilaihi rajulan zulmahu wa yaqa'u fihi. Maka jadi ianya laki-laki itu yang mengadu, yang laki-laki kepadanya Umar akan seorang laki-laki, akan pui mengadu zulmahu, akan kezalimannya laki-laki. Wa yaqa'u fihi, dan mencela ia laki-laki padanya rajul. Dan mencela, ya, ianya laki-laki akan dianya rajul. Sidroe ureuëng geutamong bak Umar bin Abdul Aziz geujak meungadu teuntang na ureuëng laén nyang zalim geuhnyan dan icela-cela geuhnyan. Faqala lahu Umaru, maka berkata baginya pengadu oleh Umar, "Innaka antalqa Allaha wa madlamatuka kama hiya khairun laka min antalqahu wa qad tasastaha." Sesungguhnya engkau, itu bahwa engkau jumpai akan Allah, padahal bermula kezaliman engkau itu kama hiya, sebagaimana barang dianya kezaliman, itu lebih baik bagi engkau daripada bahwa engkau jumpai akan dianya Allah, padahal sungguh telah engkau ambil kisas akan dianya kezaliman. Ya, neupeugah lé Umar bin Abdul Aziz, meureumpok gata deungon Allah Subhanahu wa Taala singoh, seudangkan keuzaliman nyan mantong lagée thot, nyan leubeh gét daripada gata tameureumpok deungon Allah Subhanahu wa Taala, seudangkan gata ka lheueh tatueng bela daripada keuzaliman nyan. Bertemu engkau dengan Allah Subhanahu wa Taala, ya, padahal kezaliman masih seperti sedia kala, lebih baik ketimbang daripada bertemu engkau dengan Allah Subhanahu wa Taala, padahal engkau telah mengambil kisas daripada kezaliman itu. Nyan kheun Umar bin Abdul Aziz. Ya. Watée neupeugah meunan lé Umar bin Abdul Aziz, neujaweueb. Na jaweueb teupeu lé. Ya. Jadi, keuneuk peugah peue? Watée geutanyoe hana tacok kisas daripada keuzaliman, nyan meurumpok geutanyoe ngon Allah Subhanahu wa Taala singoh na saboh keuleubihan berbanding deungon ka lheueh tacok kisas. Cok kisah nyan teumasok, bunoe ngon haba, ureuëng zalim ngon haba, tabalah ngon haba. Hana leubeh di tabalah nyan. Wa qala Yazid bin Maisarah, "In dalalta tad'u ala man zalamaka fa innallaha ta'ala yaqul, inna akhara yad'u alaika bi annaka zalamtahu. Fa in syi'ta istajabna laka wa ajabna alaika. Wa in syi'ta akhartukuma ila yaumil qiyamah fayasa'kuma afwi." Dan berkatalah Yazid bin Maisarah, "Jika senantiasalah kamu itu kamu berdoa mudarat di atas siman yang menzalimi ia akan engkau, maka sesungguhnya Allah Subhanahu wa Taala itu berkata ia." Apa katanya? "Sesungguhnya orang yang lain berdoa ianya orang yang lain mudarat di atas engkau, dengan bahwa sungguh engkau itu telah engkau zalimi akannya orang yang lain. Maka jika kamu kehendak, niscaya kami terima manfaat bagi engkau dan kami terima mudarat di atas engkau. Dan jika engkau kehendak, niscaya aku takhirkan kedua kamu hingga hari kiamat, maka lapang akan dua kamu oleh kemaafanku." Nyan. Watèe nyoe tapi-tapi tameudoa ureueng nyang ilèe nyang geutanyoe beukeumah intu. Ya? Ya, nyan peugah lé Allah Taala, ureueng laén meudoa beumeudarat gata. Karena gata ka lheueh tazalem ureueng nyang laén nyan. Man kiban meunyoe takheundak lé gata lôn istijabah manfaat bagi gata? Nya, ka keuh lôn istijabah manfaat bagi gata. Atau takheundak lé gata lôn istijabah mudarat bagi gata. Ka keuh lagèe nyan. Meunyoe takheundak, lôn peuteulat. Ya, lôn takhé bandua gata teungoh watèe uroe kiamat. Maka watèe uroe kiamat bandua gata teungoh akan mendapat keluasan dari kemaafanku. Ya. Jadi, meunyoe geutanyoe hana tameudoa, nyan akan meurumpok si'ah afwillah, keluasan maaf Allah Taala keu geutanyoe. Ya, meunyoe ka tameudoa, hana lé. Kon gampông? Ya. Wa qala Muslimu bnu Yasarin li rajulin da'a ala zalimihi, "Kullu zalimi ila zulmihi, fa innahu asra'u ilaihi min du'aika alaihi, illa ay yatadarakahu bi amalin wa qamana alla yaf'ala." Berkatalah Muslim bin Yasar bagi seorang laki-laki yang berdoa ia mudarat di atas orang yang mendaliminya laki-laki. Putra neukheun, "Kullu zalim ila zulmihi." Bermula tiap-tiap orang yang zalim kepada kezalimannya, itu maka niscaya sesungguhnya kezaliman itu lebih cepat kepadanya ureueng yang zalim daripada doa gata meularat di ateuehnya si zalim. Kecuali bahwa ditadaruk ianya si zalim akannya kezaliman dengan amal, wa qamana, dan cepat-cepat bahwa tidak berbuat ia. Wa qamana, dan punya namanya cepat mana? Wa qamana, dan cepat ianya si zalim, alla yaf'ala, akan bahwa tidak berbuat ia. Ya, neupeugah lé Muslim bin Yasar, na sidroe ureueng kan sabe meudoa nyan di ateueh ureueng zalim. Geupeugah, kezaliman ureueng nyang zalim berefek, ya, kezaliman berefek kepada ureueng nyang zalim leubeh cepat daripada doa gata meularat di ateueh ureueng zalim. Kecuali ureueng nyang zalim nyan disusul, ditadaruk dengan amal nyang saleh. Lheueh zalim gob ipeubuet amal nyang saleh. Ka mana, peue makna? Bersegera, dan bersegera bahwa tidak berbuat ia. Peue nyang ka that jih? Ha? Na muphom lé ka surah nyan? Oh, ya, oke. Kullu zalim ila zulmihi. Bermula tiap-tiap orang yang zalim kepada zalimnya, orang yang zalim, itu maka niscaya sesungguhnya kezaliman itu lebih cepat kepadanya si zalim daripada doa gata meularat di ateuehnya si zalim. Ureuëng laén idalem geutanyoe, geutanyoe tameudoa meularat di ateueh ureuëng zalim. Nyan thot cepat. Ya, thot cepat datangnya mudarat dengan sebab kezaliman yang dilakukan oleh dianya sendiri ketimbang dengan mudarat yang hadir dengan sebab doa geutanyoe. Neupeugah lé Muslim bin Yasar leubeh cepat ngon kezaliman droe. Arti jih, meunyoe meunurot Muslim bin Yasar, adak hana tameudoa alaihi, teutap alaihi. Adak hana tameudoa lé geutanyoe mazlum mudarat terhadap si zalim, teutap mudarat si zalim nyan. Ngon peue mudarat? Dengan sebab kezaliman jih terhadap geutanyoe. Leubeh cepat lom mudarat jih dengan perbuatan zalimnya ketimbang daripada mudarat jih dengan doa geutanyoe mazlum. Nyan bah. Kecuali lheueh peubuet buet zalim nyan disusul dengan amal yang saleh. Dan bersegera ianya si zalim bahwa tidak akan berbuat ia. Isusul kezaliman nyan dengan amal yang saleh dan cepat-cepat mungkin berjanji jih hai peubuet kezaliman lé ukeue. Nah, nyan baru hana ireumpok kezaliman, peue kheun mudarat dengan sebab kezaliman jih. Ka kan? Ya. Jadi, ureuëng nyang zalim nyan mudarat dengan sebab perbuatan droe. Tameudoa lé geutanyoe mustajabah, mustajabah. Tapi beutatupeue leubeh cepat efek daripada perbuatan zalim jih. Nyan ban, ban. Kecuali nyang keuh, ya, disesali diiringi dengan amal yang saleh. Ya, dah hai peubuet lé ukeue. Meunan tang wa kamana alla yaf'ala. Oi, ka jeuet ya. Ka abéh ya. Eh? Ka tapiôh. Ka jeuet ya. Han trok. Teupiôh bak syair nyang agak trang. Wa an Ibni Umara an Abi Bakrin annahu qala balagana anna Allah Ta'ala ya'muru munadiyan yaumal qiyamah fayunadi man kana lahu indallahi syai'un falyakum fayaqumu ahlul afwi fayukafi'uhumullahu bima kana min afwihim anin nas. Dan diriwayatkan daripada Ibni Umar, daripada Abu Bakar, sesungguhnya Abu Bakar itu berkata, ya, telah sampai akan kami oleh Rasulullah, Allah Subhanahu wa Taala itu memerintahkan ia akan seorang penyeru pada hari kiamat, maka menyeru ianya penyeru, apa seruannya, "Man kana lahu," bermula siman yang adalah bagi nyaman di sisi Allah Taala itu sesuatu, "falyakum," maka hendak berdiri ia. Fayaqumu ahlul afwi, maka berdirilah orang-orang yang memaafkan. Fayukafi'uhumullah, maka membalas akan mereka itu oleh Allah Ta'ala dengan barang yang ada, yang barang min afwihim, daripada memaafkan mereka itu daripada manusia. Ya. Na mukafaah khusus daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala terhadap kemaafan yang taberikan lé geutanyoe kepada ureuëng laén. Ya. Inan di mahsyar juga na beulasan. Ya. Ya. Soe nyang na sangkot paut, soe nyang na sesuatu bak Allah Ta'ala, tidak. Geudong tu ureuëng nyang peumeu'ah gob. Ya, neumukafaah lé Allah Ta'ala. Wa an Hisham ibni Muhammad, dan daripada Hisham bin Muhammad, qala atan Nu'man ibnul Munziri birajulaini. Berkata ianya Hisham bin Muhammad, telah datang oleh Nu'man bin Munzir dengan dua orang laki-laki yang sungguh berbuat dosa oleh salah satu keduanya, dua orang laki-laki, zamban aziman, akan dosa yang besar. Fa'afa anhu, maka memaafkan ia daripadanya man. Wal akharu aznaba zamban khafiyan, dan orang yang lain berdosa ia akan dosa yang ringan. Fa'aqabahu, maka menyiksa ia akan dianya orang yang lain. Jadi, peugah lé Hisham bin Muhammad, utia didatangkan akan Nu'man bin Munzir dengan dua orang laki-laki. Ba dua droe ureuëng nyang berbuat salah, berbuat dosa. Ureuëng nyang pertama, dosa rayeuk buet. Geupeumeu'ah lé Ibnu Munzir. Ureuëng sidroe teuk dosa ubeut, dosa nyang ringan, geusiksa. Ya, Ibnu Munzir Al-Ghassani. Ya, Abi Ghassan, ya. Ya. Ngon bék meunentang dosa geuh, ya. Nyoe dosa ngon Allah, hana hak geuh nyang peumeu'ah. Teuma meunyoe dosa berkaitan ngon Allah Taala kan jeuet peumeu'ah lé geutanyoe kan? Hisham bin Muhammad bin Sa'id Al-Kalbi. Nah, Al-Kalbi, nyoe kan ka asai nyoe. Keunan Dihyatul Kalbi, ya. Ya, kan asai nan kabilah. Dosa pribadi, dosa berkaitan ngon nyan. Nyan Nu'man bin Munzir nyan raja. Ya, geudosa ngon Allah Taala, pane jeuet peumeu'ah geuh. Nyoe tina ureuëng ipeugét salah, idalem geuh nyan brat. Geupeumeu'ah. Até na ureuëng nyang dalem bacut, ha, geucok tindakan. Rupanya hanjeuet tapi yoh inan. Wa qala, dan berkata ianya Nu'man. Nyan tagak nyang kheun, nyan cit tapi yoh inan kan? Cangir nyan. Wa qala, dan berkata ianya Nu'man, "Ta'ful muluku anil azimi minaz zunubi bi fadliha. Walaqad tu'aqibu fil yasiri, wa laisa dzaka li jahliha." Memaafkan oleh raja-raja daripada salah yang besar, daripada yang besar, daripada segala dosa, dengan karunia-Nya raja-raja. Dan sungguh menyiksa ianya raja-raja pada dosa yang sedikit. Walaisa dzalika lijahliha, dan tidak adalah yang demikian itu karena bodohnya raja. Illa liyu'rafa hilmuha wa yukhafa syiddata dakhliha. Nah, kecuali supaya bahwa dikenalkan akan kelembutannya raja-raja, dan supaya bahwa ditakutkan akan berat dakhliha. Tipu dayanya raja apa? Dakhliha inoe nakliha. Hana makna. Putra na makna. Na kamu. Dakhli, nakal, meunyoe inoe, nakliha, balasan. Nyoe nakli. Dakhli, diteupeu makna inan. Jadi, watée na ureuëng nyang peubuet keusalahan rayeuk, lé raja geumaafkan deungon karunia-Nya raja. Oleh nyan na ureuëng jipeubuet keusalahan nyang ubit, geuseksa. Nyan geupeumaáh nyang rayeuk geuseksa nyang ubit, nyan kon kareuna keubodohan raja. Akan tetapi, supaya dimaklumkan oleh orang-orang akan kelembutannya raja dan ditakuti akan berat balasannya raja. Ya, ji até nyang ubit, nyang peubuet salah ubit, geucok nakan geuseksa. Nyang peubuet salah rayeuk, geumaafkan. Itu adalah kelembutan. Ya, lembut, ya, dub nan salah, geumaafkan. Ya, oleh nyan nyang céb nyoe geuseksa, bék kaci-ci nyan, bék keumaya-maya. Tijih beurasa bék ôk salah. Tujoh neuk duroe goe. Ya, kan? Ya, meunan hikmah jih. Ya. Jadi, ya, Allah, ya, neupeumaáh dosa-dosa nyang rayeuk tu, ya, tateupeue lé geutanyoe bahwa halimnya Allah Subhanahu wa Taala. Neuseksa deungon keusalahan nyang ubit nyan untuk nampak, ya, keadilannya Allah. Nyan teupeue bak raja, raja biet, raja donya. Ya. Ya. Meunyoe nyang berkaitan ngon ata nyoe, meunyoe nyang geukheun lé Nu'man, ngon keujadian dua droe ureuëng jih. Nyang rayeuk dosa, fa'afa anhu. Ya. Wal akhara adznaba dzamban khafifan fa'aqabahu. Nyan syair nyan meunyoe khusus teupeue keu geuh nyan, kan? Nya, berarti lé raja na ureuëng peubuet salah rayeuk ngon geuh nyan, geumaafkan. Maka itu pun lé gob geuh nyan ureuëng halim, ureuëng santun, lembut. Watée na ureuëng nyang peubuet dosa ubit, geuseksa jih, mangat ureuëng ditakuti, ya, betapa berat balasannya raja. Allah Taala, ya, nyan nyang ka ngon Nu'man. Itu Allah Taala neupeumaáh ureuëng peubuet dosa rayeuk. Ureuëng maté jih ngon kalimah la ilaha illallah, hana pernah ipeubuet keubaikan meusineuk inoe lam donya. Ilikot maté hana keubaikan meusineuk. Watée maté jih, takdir Allah Taala ikheun la ilaha illallah. Nyan kon dakhalal jannah bighairi hisab. Tamong syeuruga ma'al faizin. Nyan inan deuh keulembutan Allah. Deuh kasih sayang Allah Taala. Nyan bah. Padahai peue dosa manusia hana keubaikan meusineuk. Jadi geutanyoe Nyang talakée peue? Rahmat Allah watée uroe akhirat. Nggih? Bék keadilan talakée. Nyoe keadilan Allah Taala nyoe. Reutak geutanyoe meunyoe neupeuleumah keadilan nyan, neupeuduek, neupeulaku lagée keadilan Allah. Hana tom jak api uroe akhirat. Ya, meunyoe adil nyan kan meletakkan sesuatu pada tempatnya, ya. Menurut geutanyoe, ya, menurut geutanyoe, ke tempat tanyoe, ka geugeudeh, naudzubillah. Ha, tapi dengan kasih sayang Allah, walaupun meunoe-meunoe, walaupun kureueng nyang amal dan tem gatok, dengan rahmat Allah, ya, neumaafkan kesalahan, kemudian neuanugerahi, ya, pahala dan kebaikan yang lain. Ha. Nyan ka jeuet leubeh. Wallahu a'lam bishawab. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam.